na inde buna umuntu agaite tu itumbe yani agaite twe ga chire ga Keumbu barongo no badia yani na kibagendi mbara kama out bakatsigeti no musikama yangitara kwane kyera barongo na no badia abunechi sisi kya mushimiwa tianda arako boli Nyanusi umusikio badia barongo no mujimbo machogo birabu. Yes. Umusikio Anthony Kibagendi okukwa no mujimbo kitu cha South. Yes. Keumbu yegotoka Nyaribali chache. Ngaiba kuruwera bacho gukwa na mangana Nyaribali chache. Abanyaribali koresa tu akayibole tu emyaka bono mbwate 58. Banyaribali mbanya kumanya gutumeka chinsara. Chinsara cyo gutumeka mo nemepaka. Abamurabo barongo nabo bali aletete bechinsara bumpaka. Elinde onyo amagena ko ba mange onye chiguni ba kagerete nganchi toke ko from ata walling side. Chiko to baba tonge chinsara. Lakini bakabora mosocho, bakabora bosongo, bakabora Keumbu. Bakajaka kolenga chinsara imwe cha matangazo chi media house chinde chitangazo chikoroki baka no ninu mo bwate tatle. Abantu be chinsara Nyanusi ntuto nyakorogente. Your people mbache tora bakanyora information. Chinsara chiga toka Keumbu. Ekintu anyakorora. Egento gende gyankabere. Amangana agatoka Keumbu. Yabantu babwate mete ya makombe. Abantu babwate emioro. Ye koro kinga, these people, they were prepared for anything on that particular day on Friday. Lakini abarai bagusi ekaro bakora magosa yu bakora naende kente kibagendi nele chairman yogo tenenera abantu bagoita abantu gagusi abachenti bayo yomo Birundu Dr. Birundu nero kolikirudi korunyaribali obasi korade mushimiwa Nyanusi yaba kirikuded no muntu koroko mocho koro mushimiwa Nyanusi because umuntu oyo obasi na kyakolta gajiko kwera Keumbu mushimiwa Nyanusi